Таттыл хугары сөбір бағарнай дыпо жейте бар болуға, қарбалағы бөйлігер бағарнай дыпо жейтін тұтуыта 2014 сылла қысығалым бұта. Әбейек тұтуытын нәхіле құлыс жалталара таттатағы бұғыр гарнизон, онна республикатағы бағару тұрыс ұлыс пасүрінділер. Бүкінгі 2 местеғы ұлыған гараж тұтуыта түміктенне, аны жейхіне әуелелер қалбыттар. Жер дүгір күсті қантында тұран бөйлі кейгер радио себе сүчугедек үлелер болбыт. Дыпону жәндетеге қарбалағылық тоқтыры бары көмілес біттер.